janaba ko ni paretala jiwo soto men seneyata ya londi yebulo ku sinya saba kana ku akono ila jensendi le yebulo ku sinya saba munatina askeno ko so yebulo mal kana ko so dindi jiwo ko no folo so yebulo ku sinya saba wo kola yejiwo bi saboyi bata kumoto kana e kumbalin puloto to wattande wodin kirato nyaata ni koma ya be jankondi fa abe seneya bari anin ngamiyo ibe ngamiyo rekala ni la kula ngamiyo kede janaba ko ngamiyo do rekala janaba ko ita nyani wala isonno wala be nyim mutala ko mbe ko so bale bondilam bala ala la yamaro ko abanta isonno wala ba mutala do hanni ni wona ko ngamiyo sito ne wadati je sonno wala ka ngamiyo siti yene sito yeje ko wakola ye salji mutoke salji muto nani renga salji muto ye salji mutoke salji muto ka mutanyani wala saba bari janaba ko kilin nem bi fotata masayro kara ye jiwo bi ya bon ikuwo kan sinya saba ya dete pour ay dum sinya saba ye salji muto sifa zeke to simonte ya be ku wakola yena ye kara kilimo para tema ka bostanto buluba ma fo wala ka dulal be topato idabol koto dulawol dulal nunta jiwo futaje ibulo futaje ya be jankundi fuduma mara karo fanan yake wo nyama ila janabu ko farata yake Allah jana isi santo jube isafu ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin kaani amal jare salbi muto ko tanke naatala ila salbi muto man tijan nana ko farata yimman min ci saji almano maninka diwol almano walla men yama janabo mu ngafa nyami almano maninka di almano ni malam ma boko ni alila mun ko ji seneyari wala ka janaba ko te ni ena diwol lon isi bulu fulol ku sinya saba bari kana ku ke ko kerewe bantale ba ku le sinya saba o kola ka boy bata ku moto mami la fati ko le bata ku ton ka boy bata ku moto kana e kumbali fulol ko ibala jaato mu memem di je abe ku je man jar fasarola kat na lonni bala jaato to tembi je ko kumbali mo tiba bele ku le min ngani wala janabo kana le nyani wala min ko koso ba ibe wala ngani le sonno mo ko ibe pareta ko bondi ijato to koso ba wala janabo ko manjar inne wa yadanti sonno mo le bo mu sala do kane fam batali ngani le karamala ndol tali bolle ka bol batali ngani le karamala ngani yobi ka karam tabo ka sadata allahumma kaza wa kaza man jalala ngani sonno mo le ka ke anniyatu mahalluha alqalb isonno mo sa mutako nke ko subale bondi jato ko yebbe be jankundi woko la e salji mutoke sinya kilin ne bulo ko sinya kilin ke da ko sinya kilin mun surbo sinya kilin ke nyaada ko sinya kilin salji muto sinya kilin ni futata kumoto yebbe o bondi sinya sala samarra yetulo masay sinya kilin yetuwol ku e salji o pareta le saji tere ke ibulo akane la jotoroma ni kele munti naya ma kat ibul tete ila janabo man tinya bari ila saljo ya tinya anu na man tinya no ar ila saljo so karo ya ku ko duma amanta ko parlo len pour ye folo jela bari yo wala kanu kaatu iko kila ka to wala nyamanu kila le mun annabi yo moti isa fara tema ya ku ko duma ya jankundi to patoro na ay wala min kade ibulolu ani jiwo asifura bin kira bela marafana ya ke wani yama ila sanjo faretan ila kan ko fanan faretan ila janabu ko fanan faretan
إكمن كن سلجي متولا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين وجعلني من المتطهرين إنه ولا فلا أفريته أنا ساجي من كم ولا لي جناب كون ولا من تفلا فلو واجي من تفلو 24 hours ما لهم فندقون بجنبه ألتن من تفلا تعالى أي جناب كون ينكا من تفلا درو تو من تتجي على كأسولة كام نادياتي ياك بروتي جنين بعداتي ينا مرنا ينومتي إباي تاكر min taka fure ku musola meti ban walla kele meti ban ibe jiyola kandindila nama ninka kawte ka ko ka jiyo nambundile ni haje ka jiyo nambundi molo miyalon ko afure belarin akendo asekeno moti miyalon ko aman hani gismala bara fele tembo min to asa ata fan defense no ate kunyorla no afonkan ate ku sabala no afonkan atala nidia ko kernola wote manyana kula gisma bala walla molum nyinti miyalon ko aman hani jikandi bala parsanya te kuno la afaye wote manyana akula jela miyalon ko akandita bar jela miyalon ko ya nambundile abi ko asumiyata la bi ko akandita le wo ngamira mo womo ibara jato no woy nyotano hanni ayatra ko dol bi je bi kala fola par min siya manta woto ji namburo dron woto ngamira wo be bara jato kasonno wala le wote si jiyo nambundi amanyana sumiyala yok amanyana kandila fana weti wala nin ko ji namburo wala mi si jiyo kandindi ni jiyo kandindi ya nati jonkon to sanyi te kurlan kadiyamu itele ibe jiyo kandindi lale ya nati nan jonkon to furebe damin ite kurla isi bulol ta ye minin funto kono ni ayatra ko akwasla malemu wala plofo la miyalon ko ika dum bul ko nungul da ne wo soto fa hasanun wo fana mu kunyi ma balit ni ma wo soto mo se ma koy ka funtota morsota ka minin ibulu fulola ya siti la bul kangoto nyinna ko ibina mole kula miyalon ko da fin fismante ar mbalon harama dingo anda be sutro bundala to wote bul jato nin abala jato manyen na bis la nyola bunya kamala anyanda tarla sutra ngola kono ni bulo minin wo funtola faka banku romansi folode ayatra ko fure nyimbe larin inyanta kono dikilale domandin nin hinante yani mbala fala ka kono diki iba tala bira sisoto ya dikinan kana fa akeno koto ye bulo murundi ala sis kumoto kodeke ya kono dikinan kana fa akeno koto ya ke o nyama ko sinyafula bar nim bala fala anin domon wala kana nyaji baake ikawke dalil jumala kamma wolom nyinti ko tembo mina abe ni bola ayatra wo tembo asembo doata funti fengol min nyanta funtela ala banta fintolto isaje wolu jama ba man finti ala sembo la doya kamala kuran la diko akam isaje ko minu totita abara jato kono anwol kono isaje ko nike diki isaje ko wolu folo wolu ka funtinan ika funtinan domandin ni ayatra ko ma kono diko wo nyama ni te ko ba kula dron isaji kuro kola wolbina funtilale ibe kasanke nyin nondilale andum obu ngaybe dolete wala jannen kuro be kala folo ike bulo mormor funtolale ya kono lu diki domandin fo yaje ko fembe akono wolbantale niyo ke sanyin isna kumasi kurola ni be kuro kala fana jiomi ya londi ibe ji kensen ole folo kila kur la muti ji kensen mi alon ko safuno man keje ji kensen mi alon ko karbani jo man keje ibe ole folo tala ye kuru folo ke wala kuru fulanjang ikat safuno ke wala kono ya ma folla bango la kankango ye wuli woto kola ye na nyen kuru fulanjang ke wala pour kan nolu na safuno nyinne be nolu jindila kuru sabanjango wala ka kenen karbani ji jiola sa nyin kur sabo wala kake ni kekamo wala kur folote kur fulanjango ye safuno ta wala kur sabanjango ye karabani jiyo kono fo ay fera ye laban kur wala nyinna ko abala jasol to se laban ka fera par sa nyin ji sabo di kenso mi alon ko ke kur wala wala
safuna jiyo mi alon ko be kuro fulan janna walla karabani jiyo mi alon ko ibe kuro laban la walla sayni ni mume be e kuru nya nyanta kala nyaadile aha fulan sina du kono wala nyinti ko sanyin ji kenso ibina kumasro la kuro kumasla walla andun saljobe mutana ni wala fanala wo kuru fulo wo ji kenso mi alon ko abe nambura be kandirim sani ibe fure wurannale ala dondi kol kono mi alon ko nin kurto mi alon ko wolma ala karal bayoluti bare sa tarandi fano kono fano mi alon ko asetara sutura rinje nin kamala mo kilin kana yinki ala may bola an wo kur lato fana mulu kana siaje min ko mayata don ni ba kula wo tembo amanya na tambila mo sabala wo mo sabo ite kur lalemu anin min be ma ko la ka jiyo bon wala mo ka jiyo soyeje ka kopota ka jiyo bi ke sori anin min be ma ko la kayele mande min mo sabo kanyantale nata mi rewo do haramtale mo nani jamu abe tarla mun leje ise mo dole je fure kodulato fe ka fe ko nyori e ko mo fure kodulata ko nyori ila junu boy taban nano dunna kadi niaje ka fe nyori imantara fenna leje ibe mun leje boto nyi mo sabo kanyantale kur lami alon ka tele be kurola ani momin be kopota la ka sori ka jiyo kayje ani momin ba makoyla pour ka fureñi yele mandi ala ko wato la nyim mo sabo nyin kayanta sani nyim mo sabo ni ayata ko ibina kuro kumasla woji kensa wala mi alon ko karaban jimman keje safuna man keje woji folo abe fure bulu fulo le fundindila fano kono ya murmul fano minna ayata ko fure be laring akoka anyabe taral tilindin sando ala kono dikol be ko ala asa bulu fulo fontinde abul babulo nan amara bulo ise jiyo so ayo kan ayo fulo ku kata fo abul kamoto ko sinya saba wo band asa bulol murni fanol kodo ay lande akar kentem fulola goto kola ayna bulo dundi fano koto aya bulo la furela bata kumoto ye jiyo so ayeje ayo kunan kanafo furela kumbalin fuloto koma ani nyaato awutu fulo tema kana fo akumbali ngoto abakala wala nyam bul fulo ko kola ike bulo dunni fano ko yala kumbal abata kumoto e jiyo soyeje ye borndi nam bul ba wuto ani mara wuto ani tema kana fo akumbali fulo to ibo wala kala sinya saba comme janabo ka ko nyami ani janaba ko be kini nganyum ko min kere nga fo ko be fala jang oto sa nyen kur nyaal be mu kenya kele nete ni ko so dinkira ko wo bang sanyi ka sal mutan ika sal je mutan dile ka sal je mutay wala mi yabul fulo fundindi yow ku to te sa ke sinya kele ya da ko ya no surbu ya nyaku ya abulo ku kata anon kon kum fuloto ya kumo masa ya tulo masa ye singo bula je folo pour labangole singo ka labangole to biriya salji mutandi foka bang e ka salji mutandi nyen kamma pour mbina sambala pour dulale e sal dulale wala tinna e ka salji mutandi ne salji muto bang sani ibe sawna kumole to ya kumo muta ye jiyo soye je kendeke e ko le fo tasliso faslu ra's ya kumo susa kendeke fo sinya saba ni wo banta tay ngana jibe ngamune folo ngoy ka bulu fulole ku fa bulu kamoto yawlu lande yana koso dinkira ko kabo bata kumoto kana kumbalin fuloto ana tema yawlu ku fa sina yana salji mutandi woto kola yana kumo ku ko sinya saba sanyi ni wo banta ika moneke ika yele mandi yele ya landi ala mara karo kam ni ya landi ala mara karo kan dron sanyi bulba karo le betar la santo ise kuro tana bira kumoto ya o bulba la karo kunan ya kuna kanwo koto adabolu koto abulolu akelu akarawlu a wutu kungolu kumbalungolu desolu fotal kulodo fodda patoto hay fondi fodda batolu koto bul kondin tema yejeli jakandi sin kondin tema yewlu jakandi sanyi bul bala karo banda ise ma koy wo ma koy lalu ya yele mandi kote ke ayela abul ba karo kam na yela abul ba karo kam yana marafana kumas kabonon kungoto comme yebul ba kumas kungoto nyame ya kumas na wo nyata kangol koto atulol koto
kana fo akaba kunkuŋo to a dabolu koto a bulolu a karkenteŋo la a karolu to a konobatol la kana wo ñama fa wutol to fa kumbalu fa deso to fa talkulo to fa sinkaŋo to fo kana fo a dabato to fo a dabatolu koto a bulkondinin bulkondin tema ana sinkondinin sinkondin fana tema ba be josla wala ñama sani a bantale kuru folo banta nin jiyo la mi yalan ko womo ji senolti womo ji kensaŋolati mi yalan ko femman bula a kono sani amunta ko wo kuroñin bantale sani yewo jiyo jenkendi ye jiyo sammanan ko de ke ye safuna kuŋo bula kono ye safuno ma fo jiyo ye kankan sani sariya to ji kenso mi yalan ko salji muto se keno ala anin janaba ko se keno ala anin fure ko se keno ala wo kedale sani bina nolle wulindila ni wo safuna jiyo la wo safuna jiyo fana kurunya kotente yeñin kuur folo ke ñami ibata fana karol ñama ifata salji muto dammal wala monti iba bul fulo funtindilal ko dek yo safuna jiyo soje ya bul fulo ko sinya saba ye murundi ye lande ayatra ko fure ñing abe laren ako ka ñabe tilindin santo ya bulol dendende a karkenten fulo la abul ba karo na mara karo ni wo ke sañi ye bulo dun li fano ko to ñimbe akatra sutural ne ibe ka fure wuran awo bala ken sem may tara laren hadama de wala ka fan wuran abalo niyo ba bala a ken sem ma ka tama banni afata ni afata anyanta katra suturare ando anyanta katra suturare tembo minabe kendare sakola fure ya wato ibe ka wura wala ko le ke bulo dun ni fano kono kote ke ye bulo la bata kumoto e jiyo soje yo fana ku kana fo akumbalem floto ni yake wonyama yeta kumoto ni dara kumoto ya kumo ku ko sinya saba koto kola ya ilmani sain salim tati jede ya ilmandi amara karo kan abul ba karo yo ku ena murun kote ke ya ilmandi abul ba karo kan yamara ba karo ku kabonan kumoto fo sin dabato do comme ku folo ke nyami ku fula nyama banta yo jiyo fana jenkende sani e jiyo na mi alon ko se sera fengo kidi karabani jilemba ye fenne so min ka sera yo fana ka kono ni o ka kono sani ite o ko la ya bul fulo fundindi kodek comme ya bul fulo fundindi no nyami sinya folo la ani sinya fula nyawla nyin sinya sabanya wolon kur labangoti ya bul fulo fundindi kodek e jiyo so je ku kata fo abul kam fulo to fo sinya saba ye landi akara kenta wala bulba karo ana amara karo ye sendi noto ye bulo dum fano koto ye bulo la ala bata kumoto ye jiyo soje ya ku koso dinkiralu kana fo komani nyato iba be kula wala nyame be bulo dum lele koso bodulal do ye jel be josi kana fo akumbalem floto ni oba yeta kumoto ye bulo la kumoto kote ke ye jiyo soje ke bulo dundi atulol kono ke bulo dundi solto dami alon ko yaran ko kosol se fontina ni jeral ni kun ko ban ko sinya saba ya elemandi mara karo kan purise bulba karo ko kabo kumoto kata fo sin dabato ya elemandi bulba karo fanala ya mara karo ko kabo kumoto kata fo dabato ni nyimban sanyen kuro bantale ji kensola kuro bantale safuna jiela kuro bantale karabani ji jiela e be kurnya kile koto kola yana kumo jimen di duma ya kumo jimen di duma jiel men ka fundi da ko jiyolu non sorba jiyolu jel men sorta ala nyen sol be kono ya kumo lamandi ya jimen di duma ya kumo jiji fo jel be sonson ni alon ko san jel be sonson tale san ya murndi yalla ndiko abelari no nyamen aterela koto kola nyim fani sinan no min babale ya ko men fe kana wura kande isna fani jarota doy janamta do fana janam ya wanka kunto ite yebulo dundi ye fani kitimo nyim bonde don ye fani jaro la kan wo nyama ya samba nin ya samba bungo kono sanya alandillah fana e sariyamu diamata jela ako nin ye bandi akola faka bang ye nyen kanu isa lande dinkraro damin be senyarin isa lande dilato damin fana abe suturarin amante ko ni momo be tambela ika fure hayna awo kurim banno ko la sanin abe kasanke nyinne bato kanje sanin nin ayatra ko ala wo kuwo ko la ali ala ni dinkira sutura to dinkira beto to dinkira ke kurum to sera fengol sekeji imma karabani jolembang wala curayol lembang also malaje bare lonal ko hadna ta ko alna da fana ali ala ndilla rango kan
kastiji walla ali dulaji ɓe dami alan ko aɓe tintindin sandole commin sambamulugol lem kurlan criasol lem ban dulade dami alan ko dula cikanogole mum wol ɓe kastiji naali a landi tape kan aɗa landi baso kan ina mume be ɗi manque kasti ɗi sulata men ay doron a sake dinkirade dami alan ko aɓe sénéarin fenna ñinnatali manil kana traje a sake dinkirade dami alan ko fana ni ɓe tambila mol kana hayna ake dula suturaɗogote bara imma aɓe laragole kam ban aɓe dinkira cikanogol to ban aɓe basole kam ban aɓe tapele kam ban aɓe dawoda sariyago man fen fen fo oto sañi wo tembo jannin kasanke tema jannin baade wato tema lonnale ñin kanu sariyago to wolama yisse fen kulillandi a kono kam fen kulin alsa jibe fen kulin ɗo aliya la a kono kan bare wolando a kono kam manque fen kama fo silaña kama ala funo kaɗo jannin kasanke tema fo akana yiti akana funu bannale fen kulinta aliya la kono kan doron nga don je ka alquran wallandi a siso ka walla kono kan wote dala kaɗo wote mbaɓe tembom to jifolem anu nga karan kitabolu kono ko hadama ɗo hadama din a ɓeer jifo mo kosolet namanke annabiyomolti annabiyomol dammalle la fureya ɓe kalsarin eɓe sénéarin woto arkana kamilon o arkan ala koñe ko la yamassuhu illa almutahharun hakita ñaala mo fataye arkana kamilon ta yala kono kan awjubillahi mañana wakale se berota anin fewdo ron ngala kono kan pour ñin kamala ko akana funa saña aɓe larin tembo men to jannin kasanke namina kela ni ngaje fen funtita a bala jalamuta to ban walla sukomata to ban a kurin banniŋo kola fendol nata na funti sañi ñanta mana kela fombe kurole sen kanna ban fonta kuro sen kanna jabiro hani mañana kuro sen kanna say min fen funtita don fen funtita dinkira mina don jelebe kula aman jar fanka kuro ñin sen kan nin ayatra ko min be o je kula aya bulo mini nin fatarola ban walla aya bulu kensaŋole ta doron ay jeeta aya ku fa seniyata ñin be mume fala bata kasi mantara ñin mume beeto kurola timmo kola ni ŋaji ko sayen fure ko ñin be timmatale ŋa landi a landi dilata commin sariŋo ye yamarala ñameŋ ŋa be ke a keña ñama sayen mune keta ite kurla ni halan ko itele kuro ke ile bandiyo kurola kola doron kila yamarlo ke je sallallahu alaihi wasallam wolum kata yi fana yitete ku ye ku kome ke janabo ko ñam bar woye o kanule amance ko fure kulamu wajibolum diya ko ya fana yete ku kome ka janabo ko ñame bari ya kanule ande fen fen kanu ñanta wo kelale sako kila yamarlo ke minna sallallahu ta'ala alaihi wa sallam kila le ko man ghasla mayitan falyaktasil ako momo e fure ko dron ifana yete ku ise fure ko barajo soto ifan jaato le janaba ko fana ise barajo soto ni ku faka bam wote mbo isnani nduwaran karam safo ko ila ku ro kola ashhadu an la ilaha illa allah وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين إسنين دوارا وكرم بعد ما ننم فريقو ناتي باندا كي كندا أنيانتا كولتين مسكندا أنيانتا كونتين إنيانتا كي كولتين إنيانتا مسو كولتين muso fana ñanta fure kula tenne ke fana ñanta fure kula tenne inin barajo inin kayro ala ya dandi ni wala ñaam nim bota fure ko to bawo nga fako anin janaba ko be kilin anin iris ko be kilin anin wulu yela ko be kilin hanni bitala jumoto ike ko ñin ko ñalla ko ni ayata ko kurol mi ko islamu e wala dandi abe ñanta kula wala ñaam woto ni ayata ko wato ya dinna na fure ko fota ñamin be janaba ko fala wala ñaama ngalo mona mo iliso fanati ngalo mona mo wulu yeloti ani yele do kana muso kam yalon ko ka fa ko damul istihada wala mu jankar yelo mi yalon ko amanke ilisoti bara amanke wulu yeloti akata containeri muso la dron ina mo mebela ala halo anele kitio ana nyanta toptol no nyamen babe fala programme ko no insha Allah ni ayatra ko wato ya dinna ko sani mbadi ngolu ngamran semurun mata janabota janabo atemu kosolati mi yalon ko akuliyata baake akuwo mu barajolati akuwo atelemu mislimi ala kol kono abe fismantiyarote bar baadiŋolu janaba ku baliya atelemu ma sibol be ma siboti ni be korol fola koro wuleŋol be koro wala mu janabo ku baliyata kayrol be kayro wala mu ka janabo ku kabonni bala janabo mu kosol mi yalon ko pusnolem
chemical mi yanon ko aka mola fasol le ma janabo mo fenel mi yanon ko aka mola koto nyale tariyandi janaba ko bari am fen mi yanon ko akela al halo bel ta ila mulungo to bang ase wik fana ase katun ale wala lonje wala ay yamar lokala ako wa in kuntum junuban fattaharu isa hadama dungo jamang hata jala aman solal ababala se kuran jamal sila kundimol katun maniyo mi katin ne ka janabo ko maniyo kabo ti kesol le to tisulol be damin kuntiol isa je ka huwole bula janaba kuran jiyo ka wolle ta ke nyafundi nyoma fonyote dunnala kundimo isa tankala anin ko kote ase la faso fana betenne ila keba ya dulata fana ase mulongo forndi ase mulongo nyinyandi barka koto juna abe kasabu fenna fontol fonninke kunda man janaba ko bulandinna programol kono sunkutu kunda iman janaba ko walla wul ilsko walla wulu ila ko ima bulandi ila programol kono ando muslimol la mayti ni ayatra ko muslimol la mayti muslimi ala yamar lolam nyenti foy woluke oton sellamo inno ni lamoro kola be se xame be ke janaba ko la tonya janaba ko atenen saljiyo fatata salji muto ni te afunu nyamin do fana afunu nyamin do fana afunu nyamin be se ke kilinti wali yo be ka keje mune o sabo ben arkwano nata ay wala folo ikandin ako idha kumtum ila salat faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn ay saljo kenya ko nebota nyento yeta nyento nebota nyento yeta nyento bira fata janabo la don ako wa in kuntum junuban fattaharu nin tembote me janabo yal subhan alta aliyete ko amal landi nyana tiala wo kammala bare ala nata na landi nyata randalal bawa ko nyala ko atiullah wa atiur rasulah alinde ala noma nyamin na yamar loto al kila fana noma wo yamar loto wo kammala kila nata landirnya kala kaytandi ko muslimi ala ko be mu landirnya la kirale nata pour que arkwano nyim fatam fansin tole ka ko inde na tembo mena ala kay ko nga arkwano jindi kan li tubayyana lin nas ma nuzila ilayhim